Ағбан город тастында иртегде пурунғы чайаачыларға паза Илбек Ада чаа тузында айланмаан иреннерге пӱдіріл парған хумартхы комплексті кӧрерге анаң-мынаң аймах частығ кізілер кил парыбысчалар. Пӱрӱнгізі кӱн-ӧркізінең теңнес парған туста, 21 мартта, хакас кафедразының студенттері пӱӱл ікінҷі хатап чыылыстылар. Че олаңай ла экскурсия нимес, мында олар Чыл пазын таныхтапчалар. Ол чахсы кибір ирткен чылда салылған. Аның алнында хакас чонының Наа чылын ол хыстар постың туразында пайрамнаҷаңнар. Чыл пазын учебный корпуста, аудиторияда удурлаҷаң полғабыс. Соонаң кӧрчебіс, студенттернің кӱстері, позыбыстың даа пілістерібіс, пістің сала аллығ территория кирек пол парған. Пеер пастағызын пу мемориальный комплексті кӧзідернің ӱчӱн образовательный, ӱгредігліг мындағ пӧгінніг піс пеер сыххабыс. Ирткен чылда піс пастаабыс аны, Валерий Майнашевтің 70 чазына чарыдып, кибелістер кӧп хығырылған, чир-чайааннаңар чоохталған. Хакас кафедразының студенттері ызых орынға улуғласнаң хайчалар, кибірлерге тудынып, от-инені азырапчалар. Ӧӧркі чайааннарзар айланып, пос чонына паза чиріне амыр, хазых чуртас сурынчалар. Ол туста кӱн дее чилин артых салчатхан осхас, чил хайынминыбысча. Иртіг ӱр нимеске аймах ӧңніг чахайахтарнаң алҷас килчеткенге тӧӧй. Ол хыстар пеер чазынып алып килчелер. Кибірліг паза наа оңдайлығ тадар кӧгенек кискен чииттерні кӧрерге дее уғаа чапсых. Пістің группада кӧбізінің постарының уже пизінҷі курсха читіре уже ходить идерге постарыбыс халча, тіктірчес. Вот минің позымның пальтом ходить идерге тадар кибі. Мағаа аны аалдағы ус ипчі тік пирген, Клара Максимовна Ис аалдағы. Ағаа улуғ алғыс мындағ сіліг киптің ӱчӱн. Че паза тадар кӧгенегі, сигедегі, платтарым прай пар позымның. Ӱлӱкӱн аймах оңдайлы иртче. Полған на курстың студенттері постың чайаачы оңдайларын кӧзіт пирерге, сарыннар толдырарға паза кибелістер хығырарға киректер. Хакас кафедразында ӱгренчеткен ол хыстар «Кӱн чахайағы» ансамбльде араласчалар, сіліг теелбектер салчалар. Ӱзінҷі курстағылар чатханнаң ойнапчалар, постың ӧмезі пар, ол полған на пайрамны чазабысча. Кирек полза, пай стол салыбысчалар. Чыл пазына оларға пос чонының ас-тамаан хайди даа тимнеп саларға тоғыс пирілче. «Алтын айах» марығда прайзы даа чиңісті холға кирерге кӱстенче. Тігі чыл ідӧк ниме стол тимнебіс, ідӧк пастағы орын алғабыс. Анда ниме, пу чыл піс ниме тадар иб ниме пызырдыбыс. Паза ниме талғаннаң аймах пасха чиистер пызырғабыс. Студенттер хакас чонының Наа чылын, Чыл пазын пос кибірле таныхтабыстылар. 2019 чыл оңнығ паза талааннығ ползын.